เป็นที่แบบซัมเมอร์ไต่ไต่แบบสุดเด็ดสุดนี่มาจะมาทำอะไรกันมาเล่นสาวยูริยูเรสที่สุดนั่นมาเรียนอันมิกิตอลเวลอาสต์มิตาสต์ไปคู่เดียวเมื่อเดือนนี้เลยนะปูลาสเอาเลยสิปูสเลยเมื่อเดือนปูลาสต์เหรอฮะเอาเลยสิได้คู่อีกคู่เอาไว้ปูดูสิปูลาสต์ไปสิสุดสุดเลยสุดสุดยอดไปสิน้องฮิปปัลHyppäs älä sieltä. No, nyt Yo, these are Mimmo yo ja Ollu yo. Niin. Suvi. Suveluku. Armastettu meitä. Mutta. Okei. Okay. Suvi. Look and ride, baby. Igastais Suvi. Paremman mäljestyses. Jyri. Kiikul, Laura paini taha. Siis. Kõik Mikku lillad sakid. Oh jah, ja terves areena siin, mis on... Näit. See siin. Sinna, kus on Skero sinna nurka. Kus ära? Jah, ja siis... Siin on see Märdis Magnus, vaata, kes rahule jätnud. Jah, näed. Siit jooksis, sõitis niimoodi Magnus. Sinna Victoria. Leida. Mia valge lumivalge ei näita küüni. Siuke küün kodus siia kusagil ära. Et äkki leiate. Minu peres, ma ei saa. Mia oma lumivalgete küün toitsik. Väga mustal maapinnal. Ma olen 100% kindel, et leiab 5 sekundi jooksus sellest musta maailma maalt. Ta kukkus kohki. Näita ma sõrme. No vaatame äkki. Äkki me leiame kusagilt siin. Vaatame. Hästi ette ma... Kraks käib siis siin astud uuest. Kraks. Okei. Okei, mu kodus nüüd veel. Reena. Snap. Boing. Suve! Võtta kui mul telefoni kätte. Me armastame siin areena. Too meile Suvi tagasi. Yeah, but we'll see that.
Niisiis, tšau ja me jääme suvel.